Nyob zoo, tam sim no ces peb thaij nkauj tas na, pob sab zoo li cas xwb, puas sab thiab puas kub thiab hnub no lawm? Hnub no sab kawg, nyob xwb los tawm hw, mus kev xwb los tawm hw. Yeej sab kawg, hnub no tshav kub kub thiab ntuj tsis ntxoov thiab, sab tiag tiag na. Sab kawg nkaus lawm yom. Tos peb ho tsis ua movie tsis ua nkauj no nej saib ntev ntev lawm los, vim rau qhov tias nws sab dhau, peb ua tau los nej tsis mus txhawb nqa na yom, nej tsis mus saib tsis mus txhawb nqa tsis mus kaum like kaum share pab saib ces peb thiaj li tsis ua na. Ces Loj Xab koj puas muaj dab tsi yuav faj rau thaum kawg na? Kuv muaj lus zoo siab yom, ib cov tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws yom, pom uas cov nkauj tawm no los pab txhawb zaj tseg kuv huv thiab, thiaj pom kuv uas los tawm ua laj khom me ntsis rau hauv los pab txhawb nqa. Es nej ua dab tsi los peb ho thiaj tuaj txhawb nqa nej txhua leej txhua tus thiab yom. Ces ho nyob hauv TikTok, nyob qhov twg, ces ho nyob Nyab Laj teb, nyob Amelikas, nyob qhov twg los sawv daws sib pom, sawv daws sib txhawb sib nqa, sawv daws pab tiv tam tso, sawv daws muaj lub yeej koob yeej huam los lub npe nrov tom ntej. Nej txhawb kuv, kuv txhawb nej, ces qhov no ib qho zoo, nej pab kuv, kuv pab nej, ces ib qho zoo na. Tag koj puas muaj dab tsi faj, peb thaij nkauj tas, zoo cas xwb puas sab thiab. Hnub no tuaj thaij tus phooj ywg txoj nkauj na, pab share tiv tam mloog seb zoo cas na. Yog li ntawd na, sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm lwm zaj na.